realizando patrullaje por el sector del barrio Villafuente, específicamente por la carrera 26 con calle 47, fue capturado Amudi Alfaro Mola, de 21 años, alias Ratón. Le fue incautado en su poder un arma tipo revólver traumático, el cual contiene 2 cartuchos calibre 9 milímetros, de los cuales uno se encuentra recalzado o adulterado, para la cual no tenía permiso. Posteriormente fue conducido hasta las instalaciones de la URI en turno, donde deberá responder por el delito de fabricación, tráfico, porte de armas de fuego y sus municiones. En audiencia de legalización de captura e imputación de cargo, le fue ordenada la medida de detención domiciliaria.